ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na atin laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Game. One, two, and. Paaduhon, balikat, ulo, hita, puwetan, baywang at sus. Huwag mong titigan ang hindi sa'yo at maging disenteng tao. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Alam nyo, lahat ng mata kaya kong titigan. Pwera lang mata ng bagyo. Kaya sa tuwing hinahagupit tayo ng bagyo, tandaan ang listen, lock, and leave. Listen, makinig sa balita tungkol sa direksyon at lokasyon ng bagyo. Tutok na sa mga news report sa radyo, sa TV at social media para malaman kung ano ang wind signal sa inyong lugar. Abangan din ang payo ng inyong LGU. Next, lock. Isara mga pinto, bintana, cabinet at main switch ng inyong bahay bago lumikas o pumunta sa evacuation center. And finally, leave. Lumikas ng mahinahon. Huwag ipagtulakan ang sarili kasi may taong nag-aantay sa iyo sa evacuation. Kaya laging tandaan, listen, lock, and leave. Hashtag panatag ang may alam. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, mga kasangkayan, otro maupay nga kulop. Adi na kita taramdan, Ballroom ng Bayan and More. Kanan pan weekend nga edition. February 7, 2026. And kapartner niyo hi Ate Daisy, yana nga Sabado nga adlaw. Sakop hin 1 hour pa. Tikang kanina han alas 3, ano, ha kulop? Ngada pa kita it yana nga alas 6. So, malipayon nga pagkarampang. Kumusta to naton nagin Sabado nga adlaw? Kay haros nagin patapos naman. I hope nakontento. Oh, nakontento hin pahuway kanan sa kaadlaw. Labi na kon para naton dida mga kasangkayan, ano, nga Sabado la talaga kon maka-rest. O di ngani, Domingo pa ngani. Dara kay diri pa kaya hiton Sabado. Sabado, damo pa iton mga buruhaton, ano? Sige, padayon kita magkarampang ngadto hiton ka alas 6 para hiton aton Saturday edition o weekend edition han aton program Ballroom ng Bayan and More. Ibig sabihin, aton na inaabrihan iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para magin kapartner naton sakop hin usa ka oras. Yep, kailangan duman naton mag-enjoy. And mind you, mga kasangkayan, usa liwat nga giupay nga klase iton exercise, iton ballroom dancing. Labi na kon diri pwede makapag-walking, makapag-jogging, han hadi, no? Dara kay mauran adton panahon. Pero ha pagkayana, for sure, puno iton aton Baybay Boulevard. Dida liwat iton iyo tagsa-tagsa nga mga lugar, ano? Di ba haros dinhi ha Eastern Samar, may-ada kita mga boulevard. Kasi giupay man daman ipamasyada kon sugad na hini nga kulop. So, February 7. Kadali la, no? Tapos na daman iton usa ka semana. Iton Pebrero, andi, imagine, ngada la kita iton February 28, waray naton 29, 30, and 31. Para yana nga tuig 2026, kinukulhawan ko didi iton kalendaryo, hanggang 28 lang. Ano naman la kuno it ate iton magbo-birthday iton 29. Oo. Maupay ngani kay diri na dudugangan ta iyo edad, no? An dara nga adton February, ano, nagtikang adton February 1, dida adton Domingo nga adlaw, gisasakto hila iton February 28 naman, yaada naman hiton Sabado. Ikaupat nga Sabado hit yana nga bulan, tangpo siya. Hala, oo, di talaga sasabuton. Labi na yana nga masunod nga semana. Kay damo iton looking forward iton Valentine's Day, di ba? Tapos may-ada pa kita mga holiday. So, asya nga magigin madagmit iton bulan hiton Pebrero, pero i-enjoy ta gad la anay. Namnama ta la anay iton grasya iton kanan yana nga Pebrero 7. An may-ada mga lakat, kumusta man? Kilawan ta la anay, ano, iton aton naman panahon para sure kon kailangan ta pa ba magdara hin payong. Ala, aton forecast hiton PAGASA nako, kay nahuman naman iton nga bagyo. Ano, aadi naman shear line, nakakaapekto hiton Southern Luzon, tapos northeast monsoon naman nakakaapekto hiton nabibilin nga parte hiton Luzon. Pero namaubos naman hiya. Ala, upod gad ngani kita. Nasiring la didi an ira synopsis, Southern Luzon, pero iton apektado hini nga shear line, upod kita, Eastern Samar, Northern Samar, Quezon, Laguna, Rizal, Aurora, Western Visayas, Bicol Region, ngan hin Mimaropa. Possible iton flash flood o landslide. Inaadlaw pa la ngani kita, no? Yana nga adlaw. Pagkatapos naman, iton Metro Manila naman, magigin maupay lugod iton ira panahon. Affected la hira hiton amihan. Oy, magbabalik, makusog kuno iton amihan. So, Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Nueva Ecija, Bulacan, nga nabibilin nga parte iton Calabarzon. Northeast monsoon. Pero possible la gihap daman iton flash flood or landslide. Nabibilin nga parte iton Luzon, amihan gihap, pero mas maupay iton ira panahon. The rest of the country, karuyag sidngon didi hiton Mindanao nga area, localized thunderstorms. Asya ini iton maupay iton panahon, pero iton ngani nga tigda nga nauran. Iton aton naman kadagatan, Visayas and Mindanao. Nasiring man nga slight to moderate lang. Tikang la hin 0.6 meter ngada hin 1.8 meters iton kahitaas hiton balod nga pwede niyo ma-encounter. Pero nasiring, ano, didi ha may-ada Santa Monica, dagko pa iton balod. Siguro in the next few hours, mahinunog hin 1.8 meters nga balod. Sige, basta hirot la, no, kon diri kaya hiton iyo sasakyan. Tapos iton naman nga shear line, kulawan ta iton heavy rainfall outlook, dara hiton shear line, hain kita, san-o kita makaka-eksperyensya hin mauran nga panahon, iton yellow warning, dida hiton, anay ha, kanan Eastern Samar, dida hiton udto hiton Lunes, ngada hiton ka-Martes hiton udto. Ano? February 9 udto, ngada hiton February 10 udto. Northern Samar ngan Eastern Samar, makaka-eksperyensya kita hin mga 50 to 100 millimeters nga uran, no? Ibig sabihin, ano, yellow warning. Pero dida kuno hiton mga lugar nga damo iton bukid, elevated, ha taas iton area, mas makusog kuno iton it mga pag-uran, asya nga dapat magtagam la daman. Sige, so makaka-eksperyensya kita hin mauro-upay pa nga panahon buwas, ngada hiton aga hiton Lunes, kasi pagkaudto, yun. Mauran na hiya. Nasiring iton DOST PAGASA, pero at least kon may-ada naton angay daman ihiyok, waray low pressure area nga namomonitor naman ha sakob hiton Philippine Area of Responsibility nga posible maporma into bagyo. Nag-dissipate, natunaw na aton low pressure area nga dati Bagyo Basyang. Kanina pa han aga, no? Pero kadako da man aton iya danyos, ano, labi na ngadto hadton may-ada iligan nga area. Sige, magandang afternoon. Aton mga kapartner, yana nga oras. Kumusta aton iyo Sabado nga adlaw? Istoryahi na la kami didi. Kay mamanhi kami. Pag-uli namon didi, masirom na. Tikang hiton kanan bug-os nga afternoon nga duty. Ano? So, yada, yellow, yellow kita. Northern Samar, Eastern Samar, pati ngani iton Samar, yada. Pero an ira la gin-mention didi, Northern Samar and Eastern Samar. Tagamna la daman kamo mga taga Western Samar. Okay, dara kay kanina, sinabit la hiya didi aton break time nga program. Adi, nahiuna. Hi Ate Isa Odrago. Nasiring hiya, "Magandang afternoon, Ate Daisy. Request kuno ni Tatay Ignas Lorena ni Willie Garte, no? Pa-shout out ngada liwat ha Barangay Hibacong hiton Ogardo family." May-ada hadto Lorena. Kulawan ko la didi, ha. Okay, pero kuan man iton hiya. Magbabaralsi kita ha ballroom. Request kuno kasi ni Tatay Ignas kay permanente namamati hiton aton program. O, pakisayaw gihapon, babalsihan mo na la, ha. Kan Willie Garte iton, at least diri hiya copyrighted. Asya ba at slow music hiya? Ate Marilyn Reyes, where are you? Magandang afternoon. Thank you hiton pirmi paghihiling hiton aton naman program. Oo. And kumusta daw la aton, asya ngani an akon ha iyo pinapangumusta, ano, hiton iyo kanan usa nga saka adlaw. Basta hi ako, na-busy la akon kanan yana nga morning, whole morning. May-ada ako iba nga mga gintrabaho. Hi Ate Tonet na la kuno iton magpapalaba. Paborito kasi niya ate, hehehe, it nga Lorena. Okay. Sige, it masayaw, pula it ribbon. Hin aton patugtugon. So, 17 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop, ngan kadian ta la ani aton mga nagbe-birthday yana nga adlaw, February 7, 2026. Iyawat na la, may-ada mangumbida ha aton niyan. Happy birthday! Kay sakto la, no? Sabado nga adlaw. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Happy birthday! Hiton aton mabaysay nga prinsipala hiton Arteche National High School, Ma'am Lira Maiso. Happy birthday! Yana iton iya birthday. Ay, may-ada ko naman friend, pero nag-una-una na. Yana unta iton iya birthday. Asya nga, it aton mga nagse-celebrate hiton iyo kaadlawan, ano, bisan na la waray handa. Kailangan nga hibaro kita pagpasalamat hiton gift of life. Ano, hiton grasya, hiton kinabuhi. Kay adi may-ada ko kinita didi, birthday kunta niya yana, pero adto na hiya heaven iton iya birthday. Ano? Ugto Dondon Floralde, it's your birthday. Adto man ini hiya harayo. Adto dapit ha Luzon. Lawrence Hermosora, happy birthday. Nagsunod la nga hiya papa. Dan Daryl Tadios, happy birthday. Arago Bihay, happy birthday. And igkasi taga Libon, Edwin Lubina, happy birthday. and Maria Gemma, happy birthday. And January. January, happy birthday. Uy, kadamo. Sige, maghuhulat na la kita hin kuan, imbitasyon. Pero bisan wara, basta malipayan kamo, okay na kami didi ha Ballroom ng Bayan and more. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. So again, happy birthday hiton aton mga kasangkayan, bisan pa listener nga yana iton kaadlawan, malipayan nga kumpleanyo, tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Alright. Uy, bakit nag-utro ka diyan? Okay. Diri man ka na pwede kunta mag-utro dida. Adi na. Kay masayaw na kami. Paruman na man ini hin ginlalanat ba? Wow. Nakakuha kita hin impormasyon bahin hiton update, ano, hiton pagtaga, kuan, Eastern Samar Provincial Athletic Association Meet. Nag-start na ngay-an hira yana nga adlaw kasi dapat kakulop. So, tapos, ibig sabihin, natapos hira han ira screening temprano. Kay nasiring hi Sir Cyril Chiquito, ano, kaupod ni hira Sir Jonathan Godis Merillo, ngan unom pa nga iba, ngan unom pa nga iba, nasiring nga adton games in opisyal nga nagtikang han yana nga kulop. Kick off hadton Eastern Samar Provincial Athletic Association Meet 2026, dida naman ha Balangkayan. Oh, talaga. So, nag-start an paisan-isan han softball, secondary girls, volleyball ha elementary and secondary, and badminton ha elementary and secondary. No? So, marisyo na iton bungto hiton Balangkayan, dara hini nga provincial meet, ano? Ngada hiton ka February 11. Pira iton nga mga atleta, kon diri ak nagsasayop, mga more or less 2,000. Upod naton mga coaches, mga chaperone, mga officiating officials, ngan mga opisyales daman na tikang hiton aton Schools Division Office. Sige, good luck, good luck adto naton dida mga nagpakadaog. First game, hin-udaw la. Waray pa kita update. Basta naton la aram, ano, nga dapat an kakulop nga mag-i-start nga uyas, yana talaga gin-pull out. Para madali daman mahuman, maka-enjoy iton aton mga kabataan, ano? Iton nabibilin nga oras, syempre. Kay kaman nira mag-play, daog o diri, nagdududrungan man la it hira hiton pag-uli. Uy, adi ha. Maaram ak gid damo iton nag-uuyas hiton nga scatter. Ano, scatter? Familiar kamo hiton nga online game? Ambot didi iton akon partner kon aram ini niya. Kay yaadi man kuno, may-ada usa nga panadero didto ha Laguna. Kasi kami, didi amon daman area, didi ha Barangay Cambisao, damo it nag-uuyas. So, nasiring man, usa nga panadero kuno didto ha Laguna, napiyerde hin haros 1 million pesos. Ngan usa da man nga minor de edad, ano, nga bata, inabot da man hin 300,000 pesos adton nawaldas, dara la hini nga online sugal nga scatter. Grabe. Ganon ngay-an iton hiya ka-addictive, ano, iton nga mga online game. Iton nga mga huygo, pinantatayaan, tapos nag-iinuyas ka naman dida. So, dati kuno, aton ira la mga una-una, asya pala in, asya in didi tak binabati nga it mga player, it ira mga puhunan, naabot la hin 300, ngada hin 500 pesos. Tapos nagdadaog na iton nga 500 pesos, naabot hin, inabot kuno hin 47,000. Pero dida kuno haton mga sinunod na nga mga adlaw, baa daw, pirmi na hiya napipirdi. Ano, tapos naman naaadik na dida hiton nga uyas. Ano, nga nahihimo na hiya nga libangan. To the point nga, yun, naperde hiya hin haros 1 milyon pesos. Tikang hiton nga scatter, ano? Asya ini tak binabati, namumuhunan la hira kuno hin tag 300 pesos. Nagdadaog na kuno hira. Iton ba nga pinadadama ka la anay, ano, pinapadaog ka la anay, tapos naabot iton mga, pag dida ka na, addicted ka na, ginpipinirdi ka naman, tapos diri ka nakakabaya, kay gusto nimo makabawi, ano, kinakatlan ka na hiton paghinikauyas na la pirmi. So, hi kamo, di ngani kamo maaram hit nga scatter, ayaw na la kamo pag-try, ano? Kay damo na ini, adton iba nagpapakauutang ini. Adton iba, nagkakatatanggal hiton trabaho kay nahibabayaan iton ira trabaho, pinapabay-an iton ira trabaho. Dara la hini nga scatter kon tawagon. So, nakakaadik kasi hiya. So, to the point nga adton ira mga gamit kuno igpinanmaligya. Ini nga naadik, ano, an iya ref, an ira TV, adton ira aircon, pati na adton iya motor, iya na iginprinda. Ano? So, nalulong na talaga hiya hadton kuan. Hini nga uyas nga scatter. So, dako naman adton ira kuan, adton ira mga pagbasol, ano, dara hini nga ira mga nagkapipirdi ha online game. Kadamo naman para hin minor de edad, kay ano da man nga sugad hiton an iya na, adton iya ba napurdoy, tikang naman didi hini nga game. Posible man gud may nagpinannguan. Nagpinan para la makahuygo. Kun ano-ano la, ano? Adto nakakauyas kasi ini nga scatter, amo ini iton mga, may-ada mga, may data, may-ada mga internet connection. Sige, no pa iton aton ka-ballroom, Glidel Capada Capones is watching from Caloocan City. Maupay lugod iton ira panahon didto. And Segovia Analiza, shout out Ate Daisy, Barangay Pagbabangnan, San Julian, Operario family, labi na hiton akon mister hi Michael, ngan iton amon anak hi John Mike. Yes, maupay nga kulop ha iyo dida, Analiza Segovia. Ngan ilalakip ko na la daman iton Memoration family nga permanente daman naka-tune in hit Radyo Pilipinas, Borongan. Maghapon daman iton hit ira radyo. Nga dako hiton pagbabayang, ate. Pati gihapon hi Tatay Ingo didto daman ha Sulat, maupay nga kulop. Sayaw la anay, Tay Ingo, maupay kay inadlaw kita yana. And syempre, ha tanan hiton aton listeners, viewers hiton aton program, magandang afternoon. Ano, ma-play kita hini nga Lorena? Ano, para kan Tatay Igna, sige, pagbigyan ta, pagbigyan. Oh, yadi kan Willie Garte talaga hiya. Sige. Tatay Ignas, para kuno ha imo. Lorena, minamahal kita. Lorena, ang pag-ibig ko'y ikaw. Bakit, bakit ako'y iniwan? Sinaktan mo ang abang puso ko. Magbalik. Maupay liwat nga kulop kanda Mr. Dominador Cainto, Mrs. Davita Cainto. Pati kan Apoy Loring Godis. Pirmi da man namamati ha aton. Sige, para gihapon ini ha iyo, ha? Lorena ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Bakit, bakit ako'y iniwan? Sinaktan mo ang abang puso ko. Magbalik ka hiram, hihintayin kita. Araw, gabi, ikaw ang nasa isip ko. Lorena ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Lorena ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa man. Alright, Tatay Ignas, para adto ha imo, Lorena. So, may-ada na kita 34 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Aling Diday, shout out. Akon Tatay Berting, aadya na ha uma, ate. Sige, Tatay Berting, maupay nga kulop. I hope deskanso ka na yana. Kasi gikulopi na. And Jennifer Gulmatico. Maulan at makulimlim. Ay, diri gad man. Oo, maupay naton panahon yana, Jennifer. Ano? Pero may-ada la kita mga pagdampog, ano? Medyo makulimlim lang. Pero iyon, at last, naka-experience kita hin maadlaw nga adlaw. Gina Cepeda Bihar, watching from Novaliches, Quezon City. Magandang afternoon. Thank you for joining. And Glidel Capada Capones is watching from Caloocan City. Pero adto niya pahinungod, pa-shout out para ngada ha Baras, kaniya Tatay Alfredo, Nanay Lorena, ngan iya kabugtoan. Ak inay nga mahusay, Inay Miding, nasiring hi Glidel. Pati niya pugi nga itay, Itay Marsing. Ngatanan ha ira ate dida ha Baras. And Gina Campoto. Upay nga kulop. Pa-shout out po ngat hit akon Nanay Ninita. Hain hi Nanay Ninita, Gina? Sige, basta shout out ha imo, Nay. And tanan nga members hiton Campoto family. Sige, ngadi naman kita, cha-cha. Para hit kadam-an. Upod ha akon day, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Uy, kay ano daw la nga naglulurulukso yana? Ano? Hala, try ngahaw naton makausa. Langoy kita, magdakop. Akay, kay ano daw la? Sige daw, ika didto ha luyo. Ano, ika didto ha luyo, bangin dida nasang-ol. Try kita ngahaw. One more time. Upod ha akon day, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon day, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon day, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Sanglit day, upod ha akon ngadto ha baybay. Joining us is Lorly Rapis Zabate saying maupay nga kulop. Thank you for joining, Lorly. And where are you man? Inin pagkaurusa, inin pagkatitiro, di ka man han magsarang kay problema magpinaambitay. Kon yana may problema, buwas may kalipay. Amo ini an tawo, samtang may kinabuhi pa. Makikinabangay kita. Problema nga mabug-at, kon pag-urusahan, magaan hiya. Magbinuligay, magtinabangay kita. Amo ini an solusyon, kita nga kablasanon. Inin pagkaurusa, kaupayan an resulta, ipaambit an im problema para matabangan ka. Ayaw pagdibdiba, ngan ayaw pagpadara, pakigtitirok, ngan pakig-urusa. Magbinuligay, magtinabangay kita. Still from Lorly, Rapiz Sabati, ati pa-shout out. Pamilya Sabati, dida ha Cogon, Lalawigan. Ay, oo, kanda Ma'am Olive Sabati. Nakadara kasi hi Ma'am Olive hin Sabati. Iyo ada paryente, Ma'am Lorly. Magbinuligay, magtinabangay kita. Problema nga mabug-at, kon pag-urusahan, magaan hiya. Magbinuligay, magtinabangay kita. Amo ini an solusyon, kita nga kablasan. Amo ini an solusyon, kita nga kablasan. Inin magsarangkay, puro kalipay, diri lakay, harumamay, bisan lakuti. Okay. Nasiring hi Lorly. Opo, Ate Daisy, yun. Mag-friend kami ni Ma'am Olive Sabate. Inin magsarangkay, tungod kay maupay. And Thor Nugab. Shout out ngadto hiton mga kamote riders sa Guiuan chapter. Especially labi hiton amon. Especially ngadto hiton amon presidente, Mister MJ Lagadia. Thank you for joining, Thor. And where are you man? Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. nga ginpapaura. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani naka- Alright, Thorn Nogab is from Barangay Butiga Island, Salcedo, Eastern Samar. Ay, nakabati ak, Thor, hin akon friend nga giupay daw kuno ha Barangay Butig kay hura dida hiton mga puruton. Nag-enjoy kaya hira han ira pagkadto hiton nga iyo island, Barangay Butig, Salcedo. Bisan gud may-ada iba nga ginpapaura. Pamati ko hi kami gadamit na singadto. Iya, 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 iya. Iton ngani nga mga puruton nga nagtatakop nga baga it bibi. Didto iton iyo Butig Island, I see. Oo, kasi an akon sangkay nag-istorya nga giupay kuno didto iton nga island pannguha. So, nasingadto da man kami. Iba ka gud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kabalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, mapapas man, mapapas an tanan. An kaminaw iiluban, kun ako ibabayaan, diri ko hinangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, di maghihingyap sin igliliwan. Iba ka gud man sa ngatanan nga ako naruyagan. Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kabalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, napapas man, napapas an tanan. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro, hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako, hingyap ko, inop ko, nga ako na imagmamag-o. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro, hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako, hingyap ko, inop ko, nga ako na imagmamag-o. Hingyap ko, inop ko, makaupod ka utro, hingyap ko, inop ko, nga balikan mo ako, hingyap ko, inop ko, nga ako na imagmamag-o. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likit san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom san dako nga bato, likit san baybayon. Alright, mga kasangkayan, adi na kita ha last piece sa aton Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Okay, ito naton nga an gobyerno, pinaagi iton Department of Agriculture, amo in nag-alokar hin 300 million pesos yana nga tuig para pahiluagon iton climate resilient farming for high value vegetables. So, ganito mga kamatis, sili, ug iba pa. Para la kita magtanom. Kay para diri maggimamahali na iton presyo. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ang igkaalo. Ayaw ang pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon, ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Gin-ilog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol nga imo an pinabay-an. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-weekend nga pagkarampang ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Siyempre, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat inyo pakig-usa sa ako pintulo ka oras, tikang ha break time, kasugbong ha kahanginan, and Ballroom ng Bayan and more. So again, thank you. Maupay nga gab-i. God bless everyone. Enjoy the rest of the weekend. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Mula sa pinakamalawak. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos, ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita, iya na. Rank 8 most wanted person ha Calabarzon nadakop dinhi ha syudad han Borongan. Wara na makapalagyo ha kamot han mga awtoridad adton ginkilala nga rank 8 most wanted person regional level ha Police Regional Office 4A Calabarzon, katapos hin usa nga joint operation nga iginkasa dinhi ha Barangay Tamuso. Kakulop la nga adlaw, Pebrero 6, an naaresto amo in ginkilala nga hi Eugene Bardiago Ejlola alias Tuto, 24 anyos, waray asawa, residente nasabi nga barangay. Hi Bardiago in ginkukonsiderar hiton mga awtoridad nga usa nga high value target tungod hadton iya paghidabi ha illegal nga droga. Iginserbi ha iya in warrant of arrest han mga alas 6:40 kagab-i. Pinaagi hadton gin-urusa nga pwersa han Borongan City Police Station, Imus City Combined Police Station, Intelligence Unit han Eastern Samar Police, ngan sugad man operatives hadton 801st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8. An nasabi nga naaresto o an nasabi nga aresto amo in iginbase hin mandamiento de arresto nga iginpagawas dida han December 9, 2025 ni Judge Emmanuel Salinas Ocsing, Presidential presiding judge hiton Regional Trial Court, Branch 120 hiton Imus, Cavite. Hi Bardiago in maatubang hin kaso nga pagtalapas han RA 9165 o an Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ha ilarom han Criminal Case Number 27246-23 ngan 27247-23. Sumala han korte, waray piyansa nga iginrekomendar para hiton iya temporaryo nga kagawasan. Ini nga malangpuson nga operasyon in nagpapakita hiton mabaskog nga koordinasyon han kapulisan ha magdirudilain nga rehiyon, basi masiguro nga adton na mga ginlalanat hiton balaod amo in madadakop. Ha pagkayana, adton akusado in aada ha kustodiya hiton Borongan City Police Station para hiton padayon nga pagproseso ngan kaangayan nga disposisyon han kaso. Samtang, ha lain naman nga balita, Police Regional Office 8 ginpangunahan adton recognition ngan send-off han RPSB para ha Samar ngan Northern Samar. Mas ginpabaskog pa han Police Regional Office 8 adton kampanya para han kamurayawan ngan seguridad ha barangay level, pinaagi ha tundungan nga recognition ngan send-off ceremonies para han Revitalized Police sa Barangay kon RPSB contingents ha probinsya han Samar ngan Northern Samar kakulop nga adlaw. Ha ilarom han liderato ni Police Brigadier General Jason Capoy, Regional Director, ngan ha pamaagi haton Regional Community Affairs and Development Division in nga ginpapamunuan ni Police Colonel Jennifer Sompo, an nasabi nga aktibidad in nagpapakita hadton padayon nga dedikasyon han Philippine National Police nga magin hirani ha komunidad. Ha probinsya Northern Samar, naabot hin 111 nga RPSB participants adton na pormal nga igin-send off adton ira malangpuson nga pagtapos hadton ira obligasyon ha ira tagsa-tagsa nga assignment. Dungan hini iginlunsad gihapon an send-off para hadton 102 nga bag-o nga officers nga igpapadara ha unom nga mga barangay ha bug-os nga probinsya basi magpadayon han misyon han seguridad. Ha Samar Province, nagpapadayon an peace and order. Dida liwat ha probinsya han Samar, gintapos hadton 149 nga mga opisyal han PNP adton ira buruhaton ngan pormal nga ginrekomendar han pamunuan han PRO 8. Agod masiguro nga magdidiro-diretso an serbisyo, may-ada liwat 101 nga bag-o nga RPSB participants adton igin-deploy ngadto han unom nga mga barangay agod pahugton iton relasyon han kapulisan ngadto hiton mga residente. An programa nga RPSB amo in simbolo hadton seryoso nga commitment han Philippine National Police ha pagpatuman hadton peace and order ngan sugad man public safety ha pinakaubos nga unit han sosyedad dida hiton barangay. Pinaagi hadton aktibo nga presensya han mga pulis ha mga barangay, magigin mabinantayanon ngan may pagsarig an katawhan ha mga awtoridad. Mas madali adton pagpugong han krimen tungod han direkta nga presensya han kapulisan ngan mas paspas adton pag-atubang ha mga isyu ha komunidad kasugbong adton mga lokal nga lideres ngan mga residente. Ini nga pitad in dako nga bulig agod masiguro nga an serbisyo han gobyerno in naabot ngadto hiton pinakaharayo nga lugar, samtang iginuundong adton kamingawan ngan kauswagan hiton bug-os nga Region 8. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid